ang bahay ke jalo nai rang bai si pori di ton man bono tang lun do sunai bono do pori di nai selalu bokok so ang kamera thang ke dili no Hingke dol lam so hai tinin tai kaisa katal video hingke sung tau nu ma kha je borok khoroksa chela bin Bwrwi Bai Yakar jakgui tongmia samia ongi asung ma khe mukti bai khungti bai ongi tango tai bo saw borok kuni na laijak ja boni Bwrwi te masa chela bai kokor sapu ongi chela bai kokor sapu bisna thansa ganang thuyarok uma heke bo ekdum dukhunang doi mar khe social media pai chana nangkha so tam sasini tak askal asung mar khine de tam sasini chin borok bai thakatai tam sasini dol ka chala tam hincha kisa o video no nanya ji ang tau ma phumya ka ma se ang ani Bwrwi Bai kak lai mani 3 din hai kai thanga bon nogo ang thang doi kya ek mas sai thang doi kya gobo bai ang resi tong mane ko 5-6 mas hai ka ang basuk sai malia bin ama sam so hai nai nang kana ka man hu nai ga bo bu ma sam kong na oi na ang bai kang lai kya selalu bokok so ang kamera thang ke dili no hora bokok so bisnal ka thola abuno tang ko tong nai sai malayang tong Chaya Malaysia suk santi Malaysia sau nung to tor Malaysia homdi nang ko mang mo to siu du ko kosto ke mang bino thang doi kyang ang ko boro ek mas thung doi kya ta phunang bo so ni ang eng mar no pair kha am su ban kokborok mane badu ko sum bo busia on tala ko so hai so bai kha bon tai busir nai kyap sai mane kare kamang mo kolom tu diran thang siwani kyap sai mane kare tai bino thangai bo bin ko khnai tonga boje so boje hno am ko tong tonga swkha nung di biritan sari ai biritan nung di birning ya khoni ki sawa asno ga chalar bo dilen kol khayo se disturb khayo kon saji malia bin bumung khe ok Bwrwi bo khla se debar ma parang ga choi tha boro next update ang khan dolog Triprajwk khoroksa bo wansa chala bai kaijang mani yagulo wansa ni mungkhan nita das amba sawata je Triprajwk wansa chala na nya je cherai mang ni ongmani yagulo tabo ke aschala nok yakar nyai khari thangka tai asu sime bo nok yakar sim khai thang tai document dog loan dog kong najak kong ta ki ban Bwrwi ta Triprajwk bo bai ke suiman nai awon toi ni ka bunyai bo je mukti bai kungti bo social media pai sanan ka lukurong no tai asu sime amani aschala tai on Bwrwi be tong lai tong affair choli tong hini bo sau tam saka dolog na o video no nanya ji lukurok ang no hai ni so ani loge song bo miawa di boro nong yong khari thangka bini kumoi sire hamia hanoi naina hani thangmani ami si busi phailiya bo sari phajing kol khaimani si ami switch off ni chawo hingke dai bo binara phunchi kholok susi kholok liya ga sari phajing ana kol khayu sata sunoyo jone ma ang no ko phai tongu gari ka oi ni song ke ang saka no wa kumoi sna thang homla sa biko kumoi song ba thang ani sabla ni kagos potro le ni sung ma jibo naidita ni phun ta ni sujo kai ro tai kol si khailiya ge cherai bu nai bu su ka bi tongu ni tai kagos potro bu ja to tlang thang bai khabo ekta pano kagos puri tai ani mung tui bo lun bu na jak kubang ma gari bu na jak 3 mas yong khu gari instrument sumani ang 4 mas bai ke sunai tai lun ba haino maso 30,000 phai tongu sunani bagai bo khar thangka Bwrwi na oi a Bwrwi no ko thangai khus khaima bu a Bwrwi khar thangka sombar din ke bo sal pung a Bwrwi bai komopur phasing park ko gur lai mane hone 11 ta osi phayo ne chwa ke phe khai boro मंगलबार हिंके हाथी रंगई माइ तुइसावई ओंखार थांका बिनि गंजी 3टा सुट 2टा हिंके बिनि गान खाना जानाय बक्स बो हायनो बतलां थांका आनि हिंके चेराय मागुनि आं ताबो चेराय मागुनि तुयै बति खे तंनाय
Baba nunggu tak tino ko kaji. Engkau duijan abo hingke hostel tunggu. Bona ang bahike jalo nai. Rang mai si puri di ton man bono. Tang lun do sunai bono do puri di nai. Hingga dolok nok tam sana musuk je Triprajwk buri ke je obok khaijang mani je wansa chalabe ke akol jang mani no nugo inorok tam sana musuk dolok comment kaisa di next update kan dolok je Tripura motha no yaka ruinai 58 family rok pura BJP o pura join rei thangka buja ga hinok sungman omong khan jaga ni mongkha killa phasing borok ta dolok tang hinba je Tripura motha rok bang na je dalar kokmang sa sauni je kok sai kalang abo phainai waichban thik khai kalang yain chawta kok saman mate samung khai yain chawta je dalar kokmang saw hin borok joli jagoi BJP borok habai thangka 58 family BJP borok habai thangka BJP Jinapur Chini Rogawati ne BJP sanadwan harus khabai sini khatu hurai sogo sini Bharatiya Janata Party wa sini और joining program mo BJP Jinapur BJP Jinapur Bande Mataram mungkin Pitra kami joining program. ini program Besar family ni, besar family ni apa? 58 family ni. Buat parti wo joining kaya? mungkin aman Bisa. Agar buat parti ko tong mana? kan di promote apa teman di promote apa teman no hingga dolok tinin video bagi asdar online malain chung kita next video like ready share khai te subscribe khainya tabuk di Hambai joto nono